Naitilau, gone mai Nadrau. Au gusu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o William Naisau, au cauravou ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu o Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Dua na gauna taleitaki nikua vei ira na wekada ena yanuyanu Beqa ni oti na nodra toka tu yani na noda toa ni vala ki na Olympics ena buturara ni rakavi lewe vitu, oqo vei ira na cauravou kei na TFL Fijiana vei ira na goneyalewa. Era soqoni vata kece yani na walu na koro ena yanuyanu oqo e Raviravi me ra laki veitalanoa ka veilasamaki kei ira na noda toa ni vala. Vuqa era dau saravi ira tu ga na retio yaloyalo, rogoci tu ga na domodra ena retio, ia ni rawa me ra veisotari e matanavotu dua na gauna ena guguilacavi dredre dina ki na nodra bula. Tukuna o Ropate Kauvesi na manidia ni timi ni digitaki na yanuyanu o Beqa baleta ni levu na gauna ratou sa dau vakaukauwa yago tu ga e Viti Levu. Ia ena daumaka me ra na saravi iratou tale ga o ira era tu ena taudaku ni veikoro lelevu. Ia ni mataka ratou sa na biuta tiko kina na noda soso na TFL Fijiana ni bera ni ratou na qai gole tiko ena Tusiti mai oqo na cauravou. Sa tekivu dolava tale tiko ga o Merika na kena katuba ni cakacaka vei keda ena ruku ni porokaramu ni veivakacakacakataki, oya na Seasonal Workers Program. Vakadeitaka o Semi Koroilavesau na minisita qarava na veivakacakacakataki ena noda vanua ni veiteitei mai Hawaii kei California e rawa ni na laki qaravi kina na cakacaka. Vakacagau tale tiko ga na gauna oqo na veitalanoa kei na veimakete mai Canada. Ia ena gauna oqo era cakacaka tiko mai Australia e 26 ka 81 era cakacaka tiko mai Niusiladi. Ena vakasamataka tale na valenivolavola ni Dauveibetaki ni Matanitu na kena bokoci na kisi nei Pravin Bala na minisita qarava na veikoro lelevu. Ena dua na itukutuku ka ciqomi ena yakavi edaidai, e vakadeitaka kina o Christopher Pryde na vakalesilesi cake ni valenivolavola ni DPP ni na vakasamataka mada ni bera ni vakatulewataki se me bolei na vakatulewa e vakatauci ena mataveilewai nikua se sega. Bokoca na mataveilewai mai Lautoka nikua na kisi nei Bala. Beitaki ni a vuna na nona mate e dua na lewe ni vanua mai Teidamu e Lautoka ena Noveba ni 2013 ni oti na kena yaco na vakacalaka e gaunisala. Ki na noda itukutuku ni qito, na nodra laki vakaukauwa yago nikua ena yanuyanu o Beqa na cauravou lewe ni timi rakavi lewe vitu, dua na tikina e vakaraitaka o Ropate Kauvesi ni ra marautaka na cauravou vakauasivi ni se qai matai ni gauna me ra gole kina ena dua na yanuyanu ena vuku ni vakaukauwa yago. Ratou vakila tale ga na cauravou ni veitokoni sega wale ga ni tiko ena veivanua ni cakacaka me vaka ni uasivi sara na kena e vakarautaki ena veikoro. Cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakanuinui vinaka vei kemudou na TFL Fijiana ena nomudou na biuti Viti tiko ni mataka. Koto na neimami vakanuinui ni na laki rawati mai na koula. Nikua ni guilecava ena Bula FM kei na Radio Fiji One, rawa mo ni na rogoca kina na matata ni veitukutuku e rogoci tiko ena bogi edaidai. Ia me yacova na gauna ni rogo itukutuku ena vakaleleka ena macawa ka tu mai, ni kalougata tiko na dau sarava na FBC TV. Ni bula vinaka. Na yacaqu o Leapani Likunitaga. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Sa cola vina, au yaco vakaElenani Wainiqolo, au cavutoru mai na koro i Sasa, na ciqotagoта kece ni dau mata, ma dolavia na Radio Fiji One. Au dau vakarogoca na news. Ni sa bula, na yacaqu o Apenisa Ratumaikoro e Nakasi, au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.